Mari si tei songon nilok si tua madohonokku balitang mabagabe tumudal si tadoan arimu magabe ayunga denggak hamudu huber kami masih paululu Madudu. di hela nami si obing do boruku mama adilin di gokko jauh-jauhmu amang hela dotto boru rodo hami marna tapak ulam-ulam na tuam di parsohot ni popunami si adilin dohot si munteon boleh ate mari Tuhan sudah sakapmu ini hela dotto boru nunga mardala denggan nunga dilihat tuhata nauli na denggan dihamu marsi tei sayang giap matutu songot tu helakku tabahi pasommu telah jadi mama Adilin juga jadi takas do di botoho siap peparan nyoputa hera torok do hamina rodison moliate ma jadi juga ko jauh-jauh muna maratapak ko amison moliate ma di Tuhan jadi ba songon ni dok mi pasa madohonokku binatikon hujuri tawad binitabian manak tu dia pe mangalakah helakku dok borku tu si mama dapat persaudian Madudu. saat di Solo satu botean toho di rodang di bulan saat saat ulau teneng tu bangga tu parhorasan saya huhutma diramoti Tuhan Madudu. di pahopuku na dua di ho pahopu Japar bege jopung mulu parwahok ko mulai siyang gereja naki on na mekelo senyum murah senyum mulu aku menilai nanti orang baik mudah-mudahan saya enggak sana linya ya orang baik murah senyum ala anak sudi jolma murah senyum ya itu jadi mekel jo bereng jo pahupuku adilin bereng jo mekel ho jadi molo murko pahupuku adilin tu pahupuku si Japaron molo murko molo mekel imana molo senyum imana unang dipuhona ba na paururuhon gabi murkong se bersyukurlah kau seorang suami bisa senyum dalam ada masalah ya ay molo dang mekel mana emosi mana kan lain yang terjadi ya mulai aja di Tuhan ya inang tuam dia sesongoni do inak tuam si puji aku cerita saut dah molo muruk inak tuam si majutak mekel jadi sahabat wau jadi didokon ay bahasa gabi murko ala mekel helai kayaknya ngeledek ya ay mau lihat ya marok Tuhan ala suami boy mekel ho lagi keadaan muruk ya contohnya ya jadi mudah-mudahan kalian damai ya jadi molo pesan nyopung di rumah tanggamu kasih mak ya kasih yang dibina ya kalau masalah rumah tangga nggak mungkin nggak ada masalah rumah tangga ya kasih tolong mulu hidup apa ya jadi mulu nggak kasih jangan persoalan ya jadi songon ini ada oh kuda ya jadi asal songon hidup pasam marohonokku dakkan nyarirang mah napeak ditongan yona badanmu mana sirang pahupuku todimu mah masih gong Madudu. saya atau mahmud lili diaturmu ate nanti bapak mama senang kan ya kalau udah punya ini ya jadi punya anak
perempuan punya anak laki ya. Opung doakan. Kalian sebentar lagi akan berangkat jauh-jauh ya. Ya. Jadi binalah masih harga mahamu suami istri ada masalah pecahkan bersama ya. Jadi songonima dohonokku. Jadi inarwaku Kata mau lihat ma tutu diulata di bagas sadarion di ramoti ta saluhuna boy tolhas kita susadarion marlas ni roka di hamuna buru nami do hela nami shopping ito do tiho le takas do di botoho bawa sana hame siap punguan ni putta tuga samosir na arong di Pulau Batamon retado hami marlas ni roha hamuna do hami marlas ni roha dina pasaton ada nagok ima raja ni pemuruan muna tuha muna di sialani doron nami ma tangyang nami tuha muna borudo hela nami ador haduka matugu-tugu ni lopu ador hatiti matugu-tugu ni horbo penggeng saur matua maho borudo to hela satu namar nini satu namar nono Emma dudu. diho paupu nami bawa do paupu boru bere nami bawa do bere nami boru. Mulai dari tadi memang kami perhatikan bahwasanya kalian itu adalah memang sudah dipertemukan Tuhan. Nggak ada kulihat wajah-wajah kalian yang agak menyeramkan, tapi wajah yang senyum smart terus, ya. Jadi mudah-mudahan dipargogoi Tuhan hamuna nama buka pardonga sarepeo kamuna tung diria pe hamuna bere tung dirian jaya pe hamu sugut jadi molo katulang murah di dirian jaya gudanggo marka samosir posroham ai di dia pe ham marka samosir lokok do totong ete molo tung pe raja sonang isat panai kamuma gultom samosir papasi tijak hari aja dang pola masalai jadi ima dohonokku tuho itu ba dohon nami ma songon hatanis tua-tua binua hau toras binaen sopo di rubian burjuma hamu marna toras asa dapo pasu-pasu siat Tuhan Emma dudu. tubuh lala tubuh sin korong madidolo di purbatua tubuh anak tubuh poru matok kamuna dongam muna saur matua Emma dudu. noaeng songoni mahataku di ujung iketua umum mi tugas samosir mabutima Di hamuna keluarga besar amang boru nami marga si hobing. Di bagasa tikion lasdo roha nami marnida saluhutna di ulaota las ni roha di hari sadarion mulai sian bot ni hari satu bot ni botari ope atong di partikianon terlumo bima di hamuna di boto nami di lain nami di bagasa tikian rodo hami di nama mga dopi gokodoh jojo muna di bagasa di partikianon tangyang nami mai tua mata namar tua debata asa totong dilihat di hamuna hahi pason dohot gajang ni umur akatuari namang ihut ido tangyakta tu amata namar tua debata laos di bagasa tikiope ito lai takas dohu boto hami Dot dohamuna songon sebagai pengurus ni punguatan adong di sekota Madia Batam. Hobar di anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Nalau si pasahaton nami anon, sian marhite punguata, tangiang ni punguata mayatong. Lae ito, tu bere nami dot iba bere nami on. Neadang nasa dion na pinatupani punguaton. Alay tangiang ni punguata maon. Tu bere nami dohot iba bere nami on. Asa jupang diaka nasinakap ni rohana ima natihala sota tujoloan ni ari na lausi bolusot na toktuari namang ihut. Jadi laswak songon ima dihamuna di laiku dohot ibotokku. Asa toktong ma debatama atong na mangalian hai pason. Natakas boto hami diaka di ari na lewati. Molotung na hurang hisar laeh diaka pamatangmu. Nung ngarobe silas ni roha. Marhite bere nami onot tong nung agabe silas ni rohana belgaon lam tuhisar nama pamatang mulai ku tangyang nami nangakahula-hula muna pariba muna anggiat matong si gajang umur hamuna tujoloan ni arion
ima tang yang nami sian hami saluhutna horong ni hula-hula muna. Begitu juga untuk bere kami di sini, si Adel dan si Munte. Ini dari keluarga besar tulang kalian Samosir yang ada di Batam. Kami bersukacita pada saat ini melihat acara pemberkatan pernikahan dari keluarga besar tugas Samosir sekota Batam. Mengucapkan selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang diberkati, keluarga yang takut akan Tuhan. Dan kami pun percaya harapan kami untuk ke depan, dimanapun kalian berada, dimanapun kalian tinggal, bere kami dan ibu bere kami si Munte, ya tetap jikalau jumpa dengan marga Samosir dengan Raja Sonang, jangan lupa untuk menyampaikan bahwa itu sama dengan kami dan tulangmu di sini. Jadi itulah yang harapan kami di pada saat ini. Ada kata yang memisahkan. Jikalau di dalam bahasa matematika dibilang 1 tambah 1 adalah 2. Jikalau di dalam suatu keluarga 1 tambah 1 itu harus tetap menjadi 1. Itulah harapan kami dan doa kami dari semua tulangmu. Biarlah menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang akan takut akan Tuhan. Asadono naima songon hatani situa, lomak silijuang, lomak soni babuan. Manang tu dia pehau mangalaka bere nami dohot iba bere nami saitu sima dapotan parsaulian. Asa nakot maina dalat tu baras tagi, asa tuat ma dalat tu medan. Sayunang marong berek waka pardalapat, say sude mahamu par motor sedan. Asa sahat main na solu sahat main na tu betean ni tiga ras. Naing pasaton nami mamarhite holong nami, tangyang nami sian hami tulang muna saluhutna. Sahat mahamuatong tupang gabian huhut mahamu horas dalam tong hiramot tua jaloma tu padetay asalas jadi mula tema tutu di amur raja ni hula-hula nami ada orang sedih jalohamu tutu mamita godang muna na lapas satu perbuin ni holong raja nami raja bulon nung sikopan nung di pasatamu perbuin ni holong muna tu bere muna unang majo terhudul hamu tu hudul muna raja nami Julo Roma kami pasaton sobani uhum sobani adat nami tu adopan ni rajai adong gohatan amat dok dan sudah pulung nang peso sakok gabe palia dan sudah tatong uhum ni adat patu paon marodopon horong itu turniba terlumui ma dia kahula-hula nang pesi patu paon na susah dia songoni ma bubu siak kami pargeleng muna marga sioping seruboti kami gabe mah amang boru bolo tu songoni do radema hami disi